Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq aqjox-aer yapyeuf, aqjox-aer yadaef-awr, nuima aqjox-aer taq-awr yasheuqghae-eu laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq gar hawhaw-aer yacan tae davlef-eu mae. Sheuqghae-eu saevdzeuf yawmuiq yawoif nar, saevdzeuf yawmuiq yawoif tsawrhaq-anr, tiq, aqcawq nuijan anrcoer-eu mae. Nyiq, aqcawq yawzeu baw-eu mae. Smr, tiqkhaeq tiqjeq-aer maqghae-a. Oe, aqmyanluf aqcawq ghoecoer paq-aer ghae-eu mae. Teumirnae, saevdzeuf yawmuiq yawoif yani heulof-aer yasaev-awr yajeuf mae. Tiq, yamawr yagaq-eu jeq-anr sharnoeq-eu mae. Nyiq, sharnoeq-eu jeq-anr ngaeqlar-eu mae. Smr, ngaeq-eu jeq mrdov shardov laf-euq mae. Oe, mr-eu jeq jawr-ir pyeuf-ir-eu mae. Ngaq, mrjawr-awr pyeuf-ir yaef-ir-eu jeq-aq, saevdzeuf pyeuf-ir-eu mae. Saevdzeuf yawmuiq yawoif yanya ni yawmuiq-aer arpyar daq-awr, yawmuiq jeq nae yasaev-awr yajeuf mae. Yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqnya-awr, yawif lavif-awr, yawqha aqdir jan-eu noeqpoeq-eu yawtsaq yawdawr mae laer yamr mae laer noeq-eu jeq yawduq lavbaw taq-awr, ngaq-euq daefzir-aq, dawqtawvluf Miqyaer naq-iq bijav ma laer lawrnaeq jir-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 2, yawhuiq 12 1 hawr 2 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Aqdui-euq ghawrmawr, daefluf-eu ghawrmawr heu lawr-eu jeq lof-aer, Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, nawmaf mrpaq-aer ghae-eu marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq deuq daef-eu lof-aer maqghae ni, nawmaf-euq nuima povlav lavdov-awr, nawmaf-euq lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bi janr par-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer-euq nuikhanr-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byan duidui-eu jeq-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq daefzir aqdir Miqyaer-anr lawrnaeq-eu tsawrhaq tiqjeq-iq mrhaw-eu laer maqmr haw-ar. Aqcawq yawqha-anr bi noeqpoeq le laer taef-aer noeq-awr maqmr-a. Tiqjeq-iq smq-ir gar maqguv-a. Aqcawq yawqha-anr bi jaceuq le laer taef-aer tov-eu nuinoeq khawf maqanr-ar. Tiqjeq-iq yaftaq-eu laer maqghae-a. Yawqha-euq nuima muiq-eu jeq aqcawq mawrnya-eu jeq-a laer maqguv ni byacaevni shawryaevni daef-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq daefzir dawqtawvluf aqdir lawrnaeq anaeq jir peuq-eu tiq ghaq-euq daefzir-anr jmq-awr, Miqyaer aqjeq arnavni mrdov laf nya nga laer, mirtsaq ya yamawrni dawqtawq luf-a siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqghaqler-euq khoerkeuvni guiqlanq shar-awr ghaqler-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr guiqlanq smq tiv yashar-eu mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 13 17, yawhuiq 5 yawnyir 13 17 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq na, shaqdui yanqdui dui-eu jeq-anr yadaq luf ta lor. Aqyawf guiqlanq shar-eu tsaq mae. Tiq ghaq na, laqkhaq caer luf ta lor. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-eu tsaq mae. Tiq ghaq na, narluf gawrluf gar yadaq luf ta lor. Aqyawf-euq gharduq guiqlanq bi shar naeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae aqyawf-anr saqloq cir bi laef-eu gharduq, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq-anr bi kur-eu tsaq mae. Jan-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu jeq-aq, nar-eu tsawrhaq-anr bi taqler-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr jawrshar bidov lar-euq mae. Aqyawf iqbax mrtaq-euq jav nar, iqbax khawf pyaeqnaeq taef-a. Khoermirnae, nawmaf nar-eu gawr-eu taqler nyani, tiq ghaq tirghaq iqbax jadov-awr, tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharnaeq-awq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq nae guiqlanq shar-eu-aq, baoq jav-eu mae. Erliryav khawf, aqdui lof-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Uqyaer maqbi yaerle-eu gharduq nuima keuv duidui-eu lafkhoer aqyawf guiqlanq shar ngae, Saqmaqliv mirkhanq-anr sanqpaq Aqkhav uvlanr luf ngae, yamq-anr smrkhof tiqpav keuvni uqyaer tiqjuif-iq maqyaer dovle-aq. Smrkhof tiqpav dzeur-ir-awr, aqyawf guiqlanq tiqpov parshar ngae, mq-anr nae uqyaer paryaer le-awr, mirtsaq-anr jaqlaq ghovcaer parlov le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr guiqlanq smq tiv yashar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 7, yawhuiq 7 yawnyir 7 lafkhoer hawsher. Shar-awq, shar nar ya taef-a. Pov-awq, pov nar mawr taef-a. Larghov-anr khov-awq, khov nar pannaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Tiqjeq-aq, shar-eu jeq mae. Shar-eu lafkhoer jan-eu dawqjawr yamr-eu mae. Nuijan anr-awr Miqyaer bif ma laer aertaq-euq jeq yurgeuf ler-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, pov-eu lafkhoer daefzir Miqyaer-anr yalawr naeq-eu mae. Heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-eu artiv mae. Smr jeq tiqjeq-aq, khov laer aer-eu-aq, aqcawq yawqhar yawqha-euq gharduq guiqlanq maqshar nya-eu deuq-euq gharduq guiqlanq yashar dan-eu mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 16, 17, yawhuiq 3 yawnyir 16, 17 lafkhoer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, shafdawr har maqya ni marmar ni ghae-eu dawq dawrcoeni maeqnaeq nya-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer gar mr-eu ghaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq gar mr yaq, Miqyaer-euq dawq maeq-eu laer yapov caer-eu smq tiv jav-eu mae. Yapov caer-eu tiqtiv-aq, arhu tiqpov khoergar aqjox-aer nga, aqsurghaq aqjox-aer nga laer doedoe-aer haw-awq. Aqmyan aqgar aqjeq ghae-eu aqjox-aer nga laer haw-awq. Nyiq jeq tiqjeq, yawqjawr navluf, yawqgar navluf, yawqpov navluf-eu gharduq dawqtsuif aqjox-aer aermawf-eu nga laer dawqtsuif yurdov-awq. Smr jeq tiqjeq, nymq-mr heugar nymq-mr pov-aq, ngar yur-awr nae daef-ir nya-eu aqjeq nga laer khawdov ni laejae-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, byov-ir taq-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq dawqmaeq dawqjawr mr-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 16, yawhuiq 2 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, saflar bidaef-eu dawq aqyawfmaf-anr bif-awq. Khoerlof-aer mr nar, Kalizaq Kale-eu arnan-anr nawmaf gharduq ngar khanqsaer jaev khar ya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, ngaq nae laejae-awr mr-euq gar heu yawqngaef maqngeur-eu garkawv byacaevni bidov lar taef-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqjeq mirnae aernar, meuq-anr jawr-eu artiv gor-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, pu-anr jawr-eu teq duidui-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr dawqmaeq maeq-eu gharduq maqaer, ngar jirjov naf-eu ma. Khoermirnae, nawmaf Lormav meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, ngar dawqmaeq maeqmawf duidui-eu ma. Ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr nuima huiqdui dui luf ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof naeq-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae danqbae-awr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr keuvni kakhof-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 1 yawnyir 14 hawr 16, yawhuiq 1 yawnyir 14 hawr 16, heu-euq lafkhoer aer-eu, Pawrluv nuima heu smr jeq taq-eu mae. Tiqjeq-aq, guiqlanq dawq yamaeq-eu jirjov dav-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq dawq maeq-eu nuima keuv-eu mae. Maqmaeq nar, maqjawr coer ni pyeuflar-euq mir-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu maqshafdawr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer bipyeuf lar nya taef-a laer nuijan anr-eu mae. Lormav yawhuiq 4 yawnyir 19 khawr 21, yawhuiq 4 yawnyir 19 khawr 21 lafkhoer hawsher, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr khoerlof-aer aernaeq ngae, aqyawf-euq arkhof 100 dawqpae tantaeq ler taq-euq mae. Aqyawf-euq aqlmq ghawrmawr garkawv-anr sharnoeq ngae, shirghaq-euq lof-aer dur-awr, aqyawf-euq nymrdanq saflar yaqciq yaqcu maqpar mrnya-eu khawf, aqyawf jan-eu khoerkhmq ghaq tiqpawf-iq maqbaq-ir-a. Aqyawf jan-eu ghaq maqbaq-ir-aer, Miqyaer-euq sarjax-anr povpov lavlav-aer maqnoeq-a. Jan-eu baqdanae nuima ghaqkhav lar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Miqyaer-aq, sarjax khardzaq taq-euq lof-aer mrbyan nya mae laer aqyawf zifdan ni jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq khoerdeuq janjan-aer shirjir-euq mae. Ngar nawmaf-anr bif ma laer Miqyaer nae aertaq-euq deuq-anr aqyawfmaf maqya-euq khawf, khoerdeuq-anr garmanr kaq gar yamawr-awr laqkhaq caer duidui-eu mae. Ngar mirtsaq heu khoertav jawr ngae, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq khawr-eu daqyan geufluf-eu ma laer aqyawfmaf aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuijan anr-eu tsawrhaq deuq-anr heudeuq mawrlar-eu mae. Tiqjeq-aq, shir-eu keuvle ngae keuvni khawf, janjan-aer shir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, kharjan-eu jeq daef ngae ya keuvle-eu maqngeur-a laer siqnya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, jan-eu jeq-anr garmanr kaq gar mawrlar-eu khoer mawrle-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqlaf nae maq lavciv-euq khawf, laqkhaq caer duidui-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, mirtsaq khoertav daef-eu-aq, daqyan lof-aer taefmae laer maqngaer-a. Nuinanq nuiyu anr-awr, kuirlaf zaqkhav geuf-eu jeq-anr tsergeuf-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr 8, yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr 8 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-awq. Aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Dawqtawvluf byaerdzae yaq jir-awr, zaqkhav tiq ghaq lof-aer oe-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Teumirnae, sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq Yeqsur-anr ya dzawgeuf mae. Yawmawf jav gar khawdov nya-awr, yawqha mrnya-eu jeq mr ngae, aqcawq khawf caw mr cawlar ngae, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ya-eu lafsawq zmq ngae, miqdzaq jivdov-eu lof-aer jivdov-awr zmq-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 13, 16, yawhuiq 4 yawnyir 13, 16 lafkhoer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Ngar larkeuv ngae keuvni nawq-euq aryamq khawr-eu ghaq dawqtawvluf, tsawrhaq armaf-anr Jarlif gui maeq-eu, maeqnaeq-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu, heudeuq-eu gharduq ymq-awq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae dawq ngaeqghae-awr, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq nawq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, yataq-eu jeq pyeuf-eu guiqlanq saflar paw-euq lafsawq deuq-anr taq byaerdzae taq. Nawr gar mr-eu huiqlar manrlar luf gar, tsawrhaq dawqtawvluf yamawrni khoerdeuq dawqtawvluf-anr nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mrdzaw sharjawq. Yawqha-euq ghawrmawr garkawv maqaer, yawqha maeq-eu tsov-eu jeq garkawv maqaer, yawmuiq-aer yanr-awq. Gar heudeuq-anr maqbyaer ni mr davlef-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, nawq-euq ghawrmawr-anr maqaer, nawq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, kakhof-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha mrnya-eu jeq mrduq mryar povmawr ngae, aqyawf yawf sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae, heulof-aer mr-awq. Tiq, nawq-euq lafsawq povmawr-awq. Nyiq, lafsawq miqdzaq jivdov-eu lof-aer jivdov-awq. Smr, lafsawq ymqduq povmawr-awq. Oe, lafsawq ymq-awr guiqlanq pyeuf-awq. Ngaq, lafsawq ymq-awr sheuqghae-eu yawshaef bya-awq. Yawqha yawzif zif-eu mirnae, kuirlaf geuf-awr aqcawq-anr lavpoeq naeq-awq. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 3 hawr 5, yawhuiq 13 yawnyir 3 hawr 5 lafkhoer hawsher, Miqyaer nae Yeqsur-anr baoq tiqbyan ni biftaq-euq garkawv Yeqsur siqnya mae. Aqyawf-aq, Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-awr, Aqda Miqyaer jawrgar aqyawf yaghof ler-eu garkawv siqnya mae. Khoermirnae, khawqjeq-anr jawqluf-eu tur-awr, paerkhanq paermanr laev-awr, jov-anr parjae paf-awr, guiqba-anr ircuf saev anr-awr, zaqlanr deuq-euq aqkuir juif naeq-awr, jov-anr paftaq-euq parjae nae siqgui naeq-eu mae. Yeqsur saqlaq hawr-eu sanqpaq pyeuf-eu khawf, zaqlanr deuq-euq aqkuir juif naeq-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq Yeqsur-anr yajawr geuf mae. Maqyif-eu tsawrhaq-aq, yawqha maqyif-eu jeq nae bipuiq-eu mae. Yif-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-euq kuirlaf geuf-eu maqguv. Yawqha aqsurghaq le laer yawmuiq-aer siqnya-awr, aqcawq-anr ciqpeq-eu mae. Aerkhawf, maqyif-eu tsawrhaq-aq, aqcawq yawqha-euq kuirlaf bigeuf mawf-awr, aqcawq noeqbanq lar gar guv-awr, aqcawq nae yawqha-anr biciq poeq mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yif-eu tsawrhaq aqcawq-anr kuirlaf geuf-eu mae. Yawqhar yawqha siqnya-eu mae. Aqcawq-euq zaqkhav geuf-eu mae. Aqcawq-anr lavpoeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqyif-eu tsawrhaq-aq, tiq, nuirmanq-anr nuir-eu maqpyaeq-a. Nyiq, aqcawq haw-eu navni poeq-eu mae. Smr, aqcawq-euq sanqpaq geuf-eu mae. Oe, aqcawq nae biciq poeq mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yif-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer Yawsanr nae tsaqtsov-eu jeq tiqbyan jav-awr daef-eu mae. Yawsanr Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq-eu mirnae, tiq, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq yawmuiq-aer siqle-eu mae. Nyiq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ya-awr ymq-eu mae. Smr, Yawsanr Miqyaer-euq baoq lafkhoer gar mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yif-eu tsawrhaq aqcawq dzawgeuf duq pyeuf-awr sheuqghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 24, 27, yawhuiq 9 yawnyir 24 hawr 27 lafkhoer yawmuiq-aer hawsher. Nawq-euq nuima saev-awr jeuf-eu jeq maqmuiq nar, nawq-anr caw tae-eu tsawrhaq daefzir-anr maqsaev muiq nya, maqjeuf muiq nya-a. Saevjeuf muiq-eu aqjeq aqjox-aer gardanr coeq ta. Narhaq sher. Tiq, sheuqghae-eu deuq-aq, aqcawq jancoer ghoecoer-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Nyiq, saevjeuf muiq nar, guiqlanq pyeuf-eu mae. Smr, aqcawq mawr maqmawr-eu khawf, tiqkhaeq nar tiqjeq-aer maqpyeuf-a. Maqya par-a. Zifdan ni yaif-eu mae. Oe, aqcawq-anr maqsheuq ghae minav-aer nae jeqhuq maeqhuq yawqha-anr yasheuq ghae-eu mae. Ngaq, tiqkhaeq taef-aer maqngeur-aer myanrni sheuqghae nya mae. Teumirnae, yawqha aqjox-aer pyeuf nar, khoerlof-aer yapyeuf mae. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyanq-eu dzerkeuv le ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer-eu nawr anaeq yawr. Yeqsur-anr maqsiq-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, juirjuir taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, juirjuir taqpar jawr de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, nawq-euq Miqyaer nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, juirjuir taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, juirjuir taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, Aqda ngaq jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngaq diq lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr baw zaqdeuq-anr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Mirtsaq khoertav ngaq jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngaq diq lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.